Nis, tá mu gáil na began is mú chainte faoi Siopadóireacht. Nis is cum más a gáil ag Siopadóireacht nó Siopadóireacht líne, well, bei fograíocht le feicáil in inseachid cén cineál airí atá os do chóir nó tá sé de gar ortacheannacht. Má tá tú líne agus tú Siopadóireacht, well, tá fograíocht níos ar an Scoilán. Má tú siúil agus siopa nó a gár, feice tú póstéirí híomh an mhóthir nó bhín tí nó bhín siopa. Beis tú deachraí de bosta fógraí chula lá, má tú léamh iris leabhar bei fógraín sin, agus gach cólacht is baintead cecho iontach is atá an tairge nó an aire atá sé de ghearra a díal leat. Nis, a bra an locht féchanna atá a féchant curma gás man tú caint ar a telefís. An tairge nó an aire atá an cólacht a ghearra a díal leat tá sé bra cén locht féchanna tá brenn ar a glár ag an nám sin. Mar hapla, má tá daoine óga a brenn ar chlár, well, sin anúir egas tú go leor fógraí go bhréagáin, beidir go bhilseáin. Má tá duine cinnte bhach simachub is smidú, well, in sin deá beidir gomach fógraí bainteach le smidú. Má tá cólacht agus iad a díal airí sport, well, beidir gomach má tá locht féchanna a brenn ar sport, go bin anúir egas tú go leor fógraí go airí sport. Clufií riomhaireachta in sin, má tú ceannacht clufií riomhaireachta, nuair a cheannaíonn tú well, tá tú in sin agus tú gimmarte ar do riomhaireann nó ar fón nó hebh a hain, agus tá sé go bhhealisteach le níos mú airí a cheannach le choir agus íon chéad level eile agus é anna níos sá agus níos tapúla ar a mbealach sin. Mar sin fiúin agus tú ste agus an aire ceannaíad, tá sé gar níos mú airigid ó bhaintíad chun an rodíanana níos sár. Nis, tá na fógraí seo ar fad tá siad ansillir ce tá siad gar a díal leat agus tá siad gar a díal leis an locht féchanna áirí seo. Ach bhfuil éon bhealacha eile go bhfuil na cólachtaí seo an teara a chuir os de chóir amach gan beidir gomach fisaidir. Well, má spíonn tú má tú brenn ar chlufa soccer nó ar chlufa rugby nó ar chlufa ómánaíocht, is go beidir gomach do iran a cai gansaí le oríocht íochaí ag cólacht. Agus tá siad go bhhealisteach ará, well, má tá mise leannacht an irin seo, well, beidir gomach sim amsa sa dáirge sin nó san aire sin atá ar an gansaí. Chomáile sin, má hén tú steach a siopa nó a ríist nó ar líne agus feice tú lascaine chuige faoin géad. Well, cá tú spíonú, well, cén price a bhí ar an rutse sa chéadáid? Agus an price a bhí meas tú bin an price a cheart a bheith nó cheart gomach sé ní síre sa chéadáid. nó bhfuil sé tuairt lascaine cheartchuid ar an price. Mar sin a bheith cuaramach, nuair a eicas tú rud atá iontach, well, bheith cuaramach ce tú cheannacht. Freisin, beidir go bhfuil seo feiciad. Ceanna bháinach seo, agus deobh tú ceanna eile siar an eisce. I ríist, brenn ar a price atá ar. Bhín an price a bhacha cheanna bháinach lob héin nó bhfuil a price beidir imi sos beganín beg agus nachhfuil an darna ceann siar an eisce chuirbe. Freisin, a dastíon an darna ceannach go buit. A dastíon an darna buidéal an sin buit, agus ó gúsa an plastic agus dú gáil an deoch beidir nachhfuil chosláintúil péireach go ba ól. Beidir go seo feiciad ceanna fiche pacead agus feig an cálaire seo. Ach bhfuil se siar an eisce beidir nachhfuil mar tú éis fiche pacead crispí cheannacht le rud beg seo áil. Mar sin a bheith cuaramach céad tú cheannacht, agus a dastíon fiche pacead crispí wit. Bí mar bháil den chlub agus feig ólas agus margaí eisiacha. Well, bhach sé sin iontacha tú de chlub se agus tú fáil go leor margaíocht agus mar sin de chuisteachta ainm agus de riomhfos agus deimhnig agus seoladéithe. Ach beidir go an cólach sin an sin gáil do riomhfos de díal le cólacht eile agus tá tú fáil fógraíocht an sin bhaid chólacht eile nachhfuil sime bethe an beidir. Mar sin is dói le rud ar be le fógraíocht bheith cuaramach céad tú léamh agus céad tú cheannacht.